Those people should be arrested. Ɲaamoo to wo be ɲiŋ arrest la. But policeolu meŋ ye a loŋ ko i be bribe taa kaŋ, i be moolu feŋ la ɲoo kaŋ, i be situation o serious ndi la. Sometimes hani i ka diyaamu fo, i buka lafi ka i lamoyi, i ka lafi mina wo le ɲindi ko ite i ye feŋ dii i la duu ma, wo police siifaalu ŋa ka wolu bayi le. Moo doolu be siiriŋ social media, i be a fo la haa, a maŋ ɲina ka ɲaamaatoo interview. Imagine niŋ ite ka tara nuŋ wo ɲaamaatoo ti nuŋ. And you are looking for that help. Woto moo si ŋaniya kendoo soto. Hadamadiŋo niŋ i ka kuu kendoo ke, hani moolu ye kuu kuruŋo miira, wo kuu kuruŋo moolu ye miŋ miira, wo kuwolu nene te ke la. VM so m baalu feŋ. Moo wo moo i be media, i be lafiriŋ ka moolu la kooroo je. Ala wo Mansa Talla, wo kooroo i ka miŋ duwaa moolu ye, Alamaa Ala ye a yelemandi a ke m bee ye kayiroo ti. VM so, ali naana n jani m bisaala walla kanoo faŋo le dunta n na, ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM so, m baalu fee kanoo le la, muna VM, m be feewo daaloo le la. Assalaamu aleykum. Jiibeelaalu, m be ali kontoŋ na, ali toolu aniŋ ali kontoŋo. Aniŋ moo wo moo ye a loŋ doroŋ, i ka VM International TV, i ka a follow on Facebook, YouTube, TikTok and other media platformolu to. M be ali bee kontoŋ na, ali toolu aniŋ ali kontoŋo. A koolaa ka a yitandi ali la doroŋ, nte too mu Musa le ti, Musa Tarawale, bari bii jamaa ka a fo n ye VM Tarawale, doolu ka a fo n ye VM International, doolu fanaŋ ka a fo n ye The Voice of Media, VM. Komiŋ ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, nte mu journalist le ti, and journalism is what I choose to become. Bari bii, alhamdulillahi rabbil alamin, m be banku moolu ka i tentu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, aniŋ banku doolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke hani Gambia diŋolu faŋo ti, ka i tentu i toolu niŋ i kontoŋo la. Bari niŋ i ye a moyi i ko moo, i si a loŋ ko moo doo le looriŋ i ye jee. Woto m be n na wuluulaalu fanaŋ taa la, m be i tentu la. Wo fanaŋ kono m be Mansoo tentu la, Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le ye kuwolu bee noo moo bee. Niŋ ali hakkili be a kaŋ doroŋ, n nene ye moo doo le interview. Moo ɲiŋ a ye sondomoo kuuraŋo le soto, i ka a fo a ye Kaaw. Anduŋ ɲiŋ Kaaw, ate mu Birikamankoo le ti. Anduŋ Kaaw, nte be a loŋ na saŋo miŋ na, that was in 2014. Wo ye a tara a ye sondomoo kuuraŋo ɲiŋ soto le. Bari Kaaw ɲiŋ fanaŋ, niŋ i ye a jiibee, i ye a korosi baake, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo jawoo ti. Bari komiŋ sondomoo kuuraŋo niŋ a be moo la doroŋ, a ka kuwo le ke, kuwo miŋ ye a loŋ ko aniŋ hadamadiŋ right maŋ taa. Komiŋ moolu ka ite je ɲaamiŋ, aniŋ ite as an individual, ite miŋ ye a loŋ ko i ye mental problem soto, i ka i faŋo je ɲaamiŋ, wo mu quite different thing ne ti. But it doesn't mean that ite as a mental individual, i maŋ right soto society to, wala i la family maŋ right soto upon you, or even luwaa faŋ maŋ right soto upon you. Ɲaamaatoo ka right soto ɲaadii le? Wo le mu, ate meŋ ɲaamaata, ate faŋo maŋ right soto directly. But indirectly, a ye right be a la le, because a bota dulaalu to daa miŋ ye a loŋ ko koomoo le wolu ti, wuluulaalu be a bulu, alifaalu be a bulu. Woto niŋ a tara ate individual, ate maŋ right soto, bari a la moolu, wolu ye right soto le. It's just like niŋ ntolu bi jaŋ, niŋ n saasaata, Mareli ye dindiŋo muta. Mareli miŋ ye a loŋ ko a ye dindiŋo miŋ muta, wo dindiŋo te a faŋo samba noo la lopitaanoo to, niŋ a tara a baamaa, or a faamaa, or a be miŋ buloo kono, a maŋ sika ka a samba lopitaanoo to puru ka a la kuwolu jiibee saasaa miŋ be a la. Because wolu le be a la responsibility ɲiŋ kono. Ok, ka diyaamoo sutuyandi doroŋ puru moolu ye a fahaamu, aniŋ i ye a loŋ miŋ be keeriŋ. Wo le ɲindi ko ŋa Kaaw la interview. But janniŋ m be Kaaw interview la in 2015, Kaaw naata yaa jaŋ ne, a ko ŋa a interview. Wo ye a tara m be dookuwo la Brikama FMB station o to, wo taamu n ka children's programme o le ke jee. Anduŋ I was the host. Bari wo fanaŋ kono fanaŋ, moolu ka naa n kaŋ ne, ka a fo n ye ko n nafita puru ŋa tara i la programme o kono. But one sudden day, Kaaw naata yaa jaŋ, a ko n ye ko i la kuwo diyaata n ye le, duŋ n ka i la programme o lamoyi over the radio, wo taamu nuŋ m be FMB radio station o to. A ko n ye ko bari m be a like la le puru i ye n soto interview la. N ko a ye bari Kaaw, nte be ite interview noo la ɲaadii le, niŋ a tara ite maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i jaatoo kendeyaata? A ko n ye ko bari kuwolu le ka ke n na, kuwolu miŋ ye a loŋ ko nte faŋo buka wolu understand. N ko a ye ko a be sooneyaa la le, m be duwaa ke la le fo Ala ye a ke i ye kendeyaa. Niŋ a tara wo keta ɲiŋ 2015, fo saayiŋ n naata duŋ na 2023 kono. Ate 2023 kono, kawo naata sunkaroo kono, a ko n ye ko VM, a ko n ye, a ko n ye ko billahi wallahi tallahi. A ko n ye ko n ka i jiibee le, anduŋ n ka i jiibee niŋ hakkiloo le, anduŋ n ka i lamoyi niŋ hakkiloo le fanaŋ na. A ko n ye ko bari n doroŋ be ka i jiibee le, a ko niŋ n ka i jiibee, nte niŋ n na boysoo le ka tara siiriŋ buŋ kono, i ka i la programoo yitandi la, anduŋ niŋ n be siiriŋ strata wo strata to, wo moolu i ka tu a fo la n ye ko ɲiŋ boyoo ɲiŋ, a ka moolu maakoyi le, anduŋ a ka meŋ ke a la dookuwo to, ntolu bee ye wo le appreciate. Kawo naata ka a fo ko, a ko n ye ko n be daani na, n be duuma. N nana ŋa a fo i ye le nuŋ puru i ye n interview, that was 2015. Bari bii a fenti n bunta n na, n lafita le ite doroŋ ne si n maakoyi noo, i ye n bondi n na problemoo kono. N ko a ye, Kawo, a ko n ye naamu. N ko a ye ko nte mu moo le ti, nte mu hadamadiŋo le ti. Nte te i la problemoo solve noo la, bari Ala si i la problemoo solve. Because nte miŋ ka diyaamu i ye tenteŋ, nte n maŋ feŋ soto. Anduŋ feŋ te nte buloo kono. Financially, a te n buloo kono. Bari n jikita ko Ala ye moo wo moo so feŋ ne la, anduŋ Ala ye feŋ ne dii moo wo moo la. Ɲiŋ duniyaa baluwo kono, moo nene maŋ Ala je. But through n na ɲoo maakoyoo, aniŋ through n ka balafaa soto ɲoo ye ɲaamiŋ, n ka Ala je wo le ɲaama, n ka Ala fanaŋ soto wo le ɲaama. Anduŋ ate Ala kiliŋ ka muruŋ kotenke, a ka hadamadiŋo jiyo wo baaroo la miŋ ye a loŋ ko n ka a ke. Biriŋ n be jee wo le ɲaama, n naata ka short video taa niŋ Kawo faŋo. Kabiriŋ ŋa short video taa, n naata ka a ke Facebook aniŋ TikTok. A kono moo jamaa naata ka a fo ko Kawo naata naŋ interview, Kawo ye naata i ye a interview. N be jee wo le ɲaama, salliŋo, wo lem ɲiŋ Ramadan la salliŋo, n be siiriŋ n na buŋ kono, a tara n taata Fass, ka taa ka salibayoo taa, ka a dii dindiŋolu la, minnu ye a loŋ ko orphansolu la wo dindiŋolu ɲiŋ ti. And wo orphansolu minnu ye a loŋ ko be North Bank region at Fass, almost 150 kids, wo lem dindiŋ 150, wolu be wo Fass fanko ɲiŋ to, and they are orphans. A tara moo doolu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko i ye kutoolu kii n ye, i ko puru ŋa taa ŋa dindiŋolu taa ŋa i rescue. Wo kono, ŋa maani bootoo samba jee, n murunta ŋa sukuru bootoo saŋ, ŋa tuloo saŋ, ŋa bisikitoo saŋ, aniŋ fanaŋ n murunta ŋa sumatoolu saŋ, sumatoolu miŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ na dindiŋ, 150 shoes, n murunta koteŋ ŋa dandikoolu saŋ jee miŋ ye a loŋ ko ŋa i saŋ ɲiŋ fokojaayoo le kono. Wo fanaŋ taata kaaɲaŋ na 100 and something shoes. Kutoo miŋ depenseta wo to, a taata 35,000 dollars, a taata kaaɲaŋ na wo le la. So, wolu la wo feŋolu be n bulu, n taata ŋa handing over ke wo to. Salliŋo, n taata jee fanaŋ, ka a jiibee fo wo feŋolu ŋa miŋ dii dindiŋolu la, fo tooɲaa tooɲaa i ye a duŋ ne baŋ, walla i maŋ a duŋ, walla fo dindiŋolu ɲiŋ i be mara kendoo kono le baŋ salliŋo, or i maŋ tara a kono, because moolu le ye a ŋaniyaa, minnu ye a loŋ ko i be diaspora, wolu le ye wo ŋaniyaa puru ka a taa ka a dii wo dindiŋolu la. So, nte bota jee doroŋ, nte, I was very tired, I was very exhausted. N dokomaa, wo naata naŋ, a ko n ye ko, VM, moo be paree fo i ye, muŋ ne keta? N ko a ye hani, n ko a ye ko n taata ka dindiŋolu la feŋolu le taa ka a dii i la. A ko n ye ko, muŋ na ite faŋo maŋ, janniŋ i be dindiŋolu feŋ ke la, ite faŋo felentiŋ, i maŋ paree, moo be felentiŋ, i be paree ka feŋ ɲiŋ, i maŋ taa finti la? N ko a ye hani, n be bataariŋ ne, n lafita ka rest le. A ko, anyway, ŋa surprise le soto i ye, i ye Ala je le. A naata wo le ɲaama, a ye bayoo taa a ye a dii n na. Kabiriŋ a ye bayoo dii n na, a ko n ye ko i si ɲiŋ duŋ, wo le mu i la sali bayoo ti. N ko a ye, really? A ko n ye haa. N ko a ye ko Landiŋ, a baraka baake for what you have done. N ko a ye ɲiŋ ne mu baadiŋyaa ti. Moo buka a bee soto. Bari moo niŋ i ye ŋaniya kendoo soto i baadiŋo ye, wallahi, siniŋ saama niŋ i baadiŋo keta feŋ ti, a fanaŋ be kuu noo la i ye le. N ko a ye sokore, nte siyaata ite ti le. Anduŋ ite felentiŋ, i maŋ a je ko, tooɲaa tooɲaa, n kotomaa mu, ɲiŋ mu n kotomaa le ti, i maŋ a je ko n be ɲiŋ dookuwo le, i maŋ a je ko n ka feŋ soto le, bari i ye ŋaniyo soto puru ka kuu kendoo taa ka a ke n ye, n ko a ye Alamaa Ala ye i joo. Wo taamoo le wulita wo ɲaama, ŋa n kuu, ŋa n na dandikoo taa, ŋa wo feŋolu taa ŋa a duŋ. Feŋo ɲiŋ ŋa a duŋ doroŋ, after Landiŋ naata n kamma a ko ŋa finti. N fintita wo le ɲaama, n taata ŋa nataal, n naata ka a ke social media, ka moolu wish Eid Mubarak la. So, wo kono, n naata ka muru naŋ back n na suwo kono, n be siiriŋ. Ala ye a ke n be siiriŋ doroŋ, ŋa ex-policeo, miŋ ye a loŋ ko n na teeri kende baa le mu, i ka a fo a ye Alu Touré, jamaa ka a fo a ye Mandi Mori, doolu ka a fo a ye Del. Ate Alu naata naŋ, a ko n ye ko, VM, fo i fanaŋ maŋ taa dulaa to baŋ? N ko a ye hani de, n ko a ye n maŋ taa dulaa to, bari n si sii noo n na buŋ kono jaŋ, ŋa relax, ŋa n na mind tenkundi. Alu be siiriŋ siiraŋo to jaŋ, nte be siiriŋ wo the other siiraŋo to jaŋ, n be kacaa la. N be wo kacaa la kono doroŋ, Kaawo naata naŋ. Kabiriŋ Kaawo naata naŋ, a ko, VM, bii n naata i yaa le de. N ko a ye, Kaawo, a ko, naam. N ko a ye, yeah, welcome. Kawo naata wo le ɲaama, a siita. Kabiriŋ kawo siita, ŋa jiyo bii ŋa a dii a la, a ye i miŋ. M murunta ŋa dirinkoo saŋ, ŋa a taa ŋa a dii a la. M murunta ŋa 300 wo taa, ŋa a taa ŋa a dii kawo la. Kabiriŋ ŋa 300 taa ŋa a dii kawo la, kawo be wo siyo le jaŋ doroŋ, dindiŋolu be naa kaŋ, niŋ i naata, niŋ i ye bundaa konkoŋ, i ko i naata saliboo le la. Kawo wulita wo le ɲaama, a taata, a naata naŋ. Kabiriŋ a murunta naŋ, kodoo tarata a buloo kono, miŋ taata kaaɲaŋ na dalasi 10, dalasi 5, dalasi 10, dalasi 5, doolu bi jee 20 dalasoo be i kono. So, i ye a loŋ kawo ye kodoo faliŋ, nte maŋ a loŋ ko wo kodoo a ye wo le faliŋ, kodoo be a buloo kono a be siiriŋ. Niŋ dindiŋolu naata, niŋ i ye bundaa konkoŋ, i ko i ye ko konkoŋ, niŋ n ko i ye come in, i ko i ye ko n naata saliboo le la, kawo si 10 dalasoo bondi a ye a dii i la. Niŋ doolu naata a si 5 dalasoo bondi a ye a dii i la. Niŋ doolu naata a si 20 dalasoo bondi a ye a dii i la. Kawo ye a ke wo le ɲaama fo kodoo banta a buloo kono. A be siiriŋ biriŋ kodoo banta a buloo kono. Ate kawo, n niŋ a be kacaa la jaŋ de. Kodoo banta a bulu, doolu naata naŋ, wolu ko n ye ko, i ko VM naata i yaa saliboo le la. Nte ko i ye ko ali maamaŋ, a bee laajaara. Kawo ko n ye ko VM, niŋ kodoo be i bulu, kodoo bondi i ye a dii ɲiŋ dindiŋolu la. Wo le mu i la sadaa ti. Biriŋ kawo ye wo fo doroŋ, m baloo borita. Because ŋa a je le ko kawo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko mental ill person ne mu, and that day a be nuŋ ɲaamiŋ, Ala doroŋ ne ye a loŋ de. Anduŋ nte maŋ kawo call, ka a fo kawo naa naŋ n yaa, m maŋ a loŋ kawo bota naŋ muntoo le, bari kawo naata n yaa le, a ko n ye ko n naata i yaa le. A ko n ye bari n nafata le puru ka bankoo address. N nafata le puru ka diyaamu kuu la miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. N nafata puru ka diyaamu faŋo la kuwo la. N ko a ye kawo fo ɲiŋ de i naata interview la, a ko n ye haa, n naata interview la. A tara Aliou be siiriŋ miŋ ye a loŋ ko ex police officer le mu. So, Aliou ko n ye ko, bari a ye wo le fo. Wo to a ye interview doroŋ, bari ite ka moolu maakoyi le, i ka moolu feŋ. N ko a ye hani de. Kawo maŋ naa puru moolu ye a maakoyi. Kawo naata le puru ka diyaamu a faŋo tooyaa la. Niŋ a tara maakoyiroo be a la kuwo to, wo tuta moolu le bulu, niŋ i lafita ka a maakoyi. Wo time le mu, n naata naŋ ŋa setupoo ke, n naata ŋa interview conduct jaŋ. Diyaamoo ɲiŋ kono, kawo ye a faŋo explain, ka a yitandi moolu la ko a tarata nuŋ, a be nuŋ Gambia jaŋ ne, a wuluuta Gambia jaŋ ne, aniŋ fanaŋ a be Gambia jaŋ taamoo miŋ na, wo taamoo la a naata ka move ka taa through the back way. Anduŋ a naata ka a yitandi moolu la ko a maŋ koleyaa kuu soto wo back way ɲiŋ kono. Bari biriŋ a taata Germany fanaŋ, a be Germany, a ko a be living jee good, tana maŋ tara a la, a ko bari waati sotota, a bi jee, ate faŋo ka feŋolu le je foɲo kono. Feŋolu miŋ ye a loŋ ko they are very spiritual, and feŋolu ɲiŋ ka a silandi le, feŋolu ɲiŋ a ka a baloo kono sunkandi le, niŋ a wo moolu kono, a buka comfortable. Saa a la hamoo miŋ dii a la, wo le mu ka muruŋ back to Africa, wo le mu a la bankoo kaŋ ti Gambia. So, kawo ko a be wo le to, a be wo situation le kono. A ko bari a bi jee doroŋ, a be kuwolu ke kaŋ a faŋolu ye, ate faŋo ka kuwolu doolu ke miŋ ye a loŋ ko a buka a expect. A ko bari a bi jee wo le ɲaama, ate faŋo naata muruŋ naŋ jaŋ. Comme m bee ye a moyi ɲaamiŋ video ɲiŋ to. Reference bi jee le, you can go and watch it. M bi jee wo le ɲaama ŋa video ɲiŋ ŋa a edit. In the video ɲiŋ faŋo kono, kawolu ye toolu fo le minnu ye a loŋ ko wolu ka ate toora le. Anduŋ wo doolu wolu bi jee itolu faŋo yaa le, doolu bi jee wolu mu a la own relative le ti, a ye toolu fo le, bari toolu ɲiŋ, nte le a decide, m maŋ naa toolu ɲiŋ ke jee. M bi jee wo le ɲaama, m bi jee wo le ɲaama, m bi jee wo le ɲaama, n naata ka video ɲiŋ edit, biriŋ ŋa video ɲiŋ edit, n naata ka a upload on social media, miŋ keta on YouTube ti, because so, first niŋ ŋa video upload, janniŋ m be a ke la dulaa doo to, n ka a ke YouTube le first, then from YouTube ŋa naa ŋa a ke Facebook o to. Because YouTube, niŋ i ye a je n ka a ke jee, is because jee le ka tariyaa, n ka n na file minnu ye a loŋ ko i heavy ta, n ka a bee ke wolu to. So file minnu ye a loŋ ko i maŋ wo ganaa heavy, puru a ye ganaa ka tariyaa ka upload, a kana time waste, n ka wolu ke Facebook le. So m be wolu jee wo le ɲaama, biriŋ ŋa information ɲiŋ publish. Ala wo Ala, kawo la sister doo bi jee, a baamaa, a maŋ ke a la sister ti, a baamaa doo bi jee, wo be fo Swiss le, m maŋ a loŋ, wo le ye n call. Bari ate faŋo be sabatiriŋ Gambia jaŋ ne as I'm talking. Wo ye n call, a ko n ye ko hello, n ko a ye hello. A ko n ye ko, ite le mu VM ti baŋ? N ko a ye haa, n ko a ye nte le mu VM ti. N ko a ye ite le mu jumaa ti? A ye a too fo n ye. Kabiriŋ a ye a too fo n ye, a ko n ye ko, I came across kawo la video, bari moolu bi jee le fanaŋ ye video ɲiŋ kii n ye le, bari video ɲiŋ, haa, n lafita le puru i ye a jindi. N ko a ye, ka a jindi? A ko n ye haa. N ko a ye muŋ ne mu issue ɲiŋ ti? A ko n ye hani, n lafita le i ye a jindi. N ko a ye ko, m baariŋ musoo, a ko n ye naamu. N ko a ye haketu de, n ko a ye video ɲiŋ taa jindi la. N danta a ye wo to. M bi jee in the evening, kee doo ye n call, wo fanaŋ kontoŋ mu Kijera le ti. Wo fanaŋ ye n call, wo ko n ye ko, ŋa video le je de, but video ɲiŋ, N lafita le pour i ye a jindi. N ko a ye, i ye vidéo ɲiŋ jiibee le baŋ? A ko n ye m maŋ vidéo ɲiŋ jiibee. N ko a kata i ye vidéo ɲiŋ jiibee. Kabiriŋ wo ye vidéo jiibee, a pareeta, a ye n call, a ko n ye ko ɲiŋ programme kummaayaata baake. A ko n ye ko ɲiŋ programme ali ye miŋ ke tenteŋ. A ko n ye ko kaawo ye feŋ feŋ fo jee, wo le be keeriŋ. Anduŋ feŋ maŋ nte fanaŋ baloo bori, fo biriŋ a ko moolu ye yamfa a ye. Anduŋ niŋ i ko kaawo, jumaa leŋ kaawo ti Gambia jaŋ? Kaawo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate ye mental issue le soto. Bari ate la mental issue, a maŋ daŋ pour ka a faŋ control dammaa de. Bari a ka public faŋ affect le. A ka public affect ɲaadii le? Wo lem niŋ a la kuwolu dunta a la, a la mental illness kuwolu dunta a la, a niŋ boroolu ka taa marisee to, niŋ a taata marisee to, a be moolu la tulusee taa la ka a boŋ a faŋ kaŋ, a be moolu la kodoo cokoti la i buloo kono, a be doolu la bokaasoolu ɲori la, a be tiɲaa la. You know, kaawo ka kuu jamaa le ke marisee kono, anduŋ doolu bi jee wolu ka podoŋolu sika a kamma, fondinkeelu, doolu bi jee wolu ka podoŋolu sika a kamma pour ka a lipa, doolu be a lipa la, doolu be a bayi la dulaa doolu to. Kaawo be wo le ɲaama marisee to. Kaawo waati doo i ka a je le faŋ, dulaa doo a baloo be baramandi, doo bi jee suutoo wulaarindiŋolu teŋ, i ka kaawo je le a be laariŋ manoo kaŋ, flat, moo maŋ tara, niŋ motoolu naata i ka jenke a la. Kaawo la situation be wo le ɲaama. Bari biriŋ kaawo siita jaŋ, kaawo ko ate ka kuu wo kuu ke, a ko a maŋ tara a sawoo buloo kono. A ko kaatu ate ka feŋolu le je foɲoo kono, anduŋ minnu ye wo ke a la, wo le mu kiijaraŋ kuwolu ti. Now, whether wo mu tooɲaa ti, wo a maŋ ke tooɲaa ti, ntolu moo la, moolu doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be kendeyaariŋ. Bari i ka tu a fo la ko buwaalu le be n nooma, buwaalu le be n ɲooma, buwaalu le ka ɲiŋ ke teŋ, buwaalu le ka ke teŋ, moolu ka a fo le. Doolu faŋ bi jee, wolu faŋ buka daŋ wo la, wolu faŋ ka a fo le ka i buloo cooji moolu la le. Sokol moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kendeyaariŋ, bari a ye hakkiloo soto ko moolu ka ɲiŋ ke nte la. So, m be jee wo le ɲaama kunuŋ, m be siiriŋ around 2 o'clock, i ye n call Brikama Police Station. I ko n ye ko hello, n ko hello. I ko n ye ko ite lem VM ti baŋ, n ko nte lem VM ti. Officer miŋ ye n call. A ko n ye ko n lafita i ye i danku. Moolu lafita le i ye naa i danku moolu la. N ko a ye di? A ko n ye haa. N ko kori a maŋ ke issue ti? I ko n ye ko haa, whether it's a issue, it's not a issue. Ite ye naa naŋ doroŋ i ye naa i danku. N ko ok, problem te jee, m be naa n danku la le. Bari m be domoroo ke la, niŋ ŋa domoroo ke, niŋ m pareeta, m be n kuu la ŋa naa naŋ. M be jee wo le ɲaama, ŋa funoo landi, i ye n call naŋ kotenke. I ko n ye ko, hello, VM, n ko naam, jumaa lem? I ko n ye ko officer melu ye i call. I ko i kana kontoŋ. I ye naa naŋ, i ye naa i ye i danku moolu ma. N ko i ye ko nte be kontoŋ na le de, kaatu m maŋ moo faa ke, anduŋ m maŋ suuɲaari ke. Ali ye n invite le pour ŋa naa naŋ, ŋa n danku alitolu polisoolu la, anduŋ moo maŋ tara luwaa ye ɲaato. Nte be naa le ŋa n danku ali la, kuu wo kuu be a kooma, ŋa a loŋ ɲiŋ ne be jee. Bari ka a fo ko ŋa naa naŋ saayiŋ saayiŋ, n ko a ye ko m be domoroo ke la, niŋ ŋa domoroo ke, niŋ n konoo faata, wo koolaa ŋa n kuu, niŋ ŋa n kuu, m be naa la ŋa n danku stationoo ɲiŋ to. So, kendoo ɲiŋ ko n ye ko niŋ i maŋ naa wo ke, haa, moolu be naa i arrest la. N ko ok, baasi te a la, nte be stayriŋ Brikama le, Banning Dramé la junctionoo to, jaameŋo to jaŋ, niŋ i futata jaameŋo to doroŋ, nte be wo le to, niŋ i ye nte ɲininkaa moo wo moo la doroŋ, i be a fo la ko VM a ye a felentiŋ. I be n tara le jee le, and inshallah, m maŋ taa bori la. Ŋa funoo taa ŋa a off wo le ɲaama. M be jee wo le ɲaama, i ye tabiroo ke, tabiroo pareeta, n dookumaa sunkutundiŋo, a ye kontoŋo naati, n niŋ minnu be siiriŋ jaŋ, n niŋ wolu naata ŋa domoroo ke fo n konoo faata. M be jee wo le ɲaama, ŋa n na manager inform, ka a yitandi a la ko, Mohamed, polisoolu ye n call le, i ko ŋa taa ŋa n danku. Bari i ka n kumandi daliloo miŋ na, m maŋ wo daliloo loŋ. Woto saayiŋ m be taa la pour ka taa ka n danku. M be jee wo le ɲaama, ŋa n kuu wo le ɲaama, wo loo dulaa to ŋa n kuu wo le ɲaama, m pareeta ŋa n na feŋolu duŋ, ŋa Babuli be siiriŋ, n ko Babuli ye ko ŋa taa. Babuli naata motoo mara la wo le ɲaama, a ko ŋa taa police stationoo to. M be jee wo le ɲaama, G Mobile, i ka a fo miŋ ye Isa, wo fanaŋ naata ka n call, ka a fo n ye ko VM, fo muŋ ne keta? N ko a ye ko hani i ko ŋa n danku le. A ko ok, niŋ i futata police stationoo to doroŋ i si n call. Janniŋ ntolu be futa la police stationoo to, ŋa G fanaŋ tara stationoo ɲiŋ faŋo to wo le ɲaama. So ntolu niŋ G, aniŋ Babuli, aniŋ nte faŋo, n naata duŋ na stationoo to wo le ɲaama. N naata duŋ na stationoo to doroŋ, moolu bee be n welcome, polisoolu bee be n welcome la. VM, VM, muŋ ne be diyaariŋ, VM, muŋ ne be diyaariŋ? N ko m be jaŋ doroŋ, m be fendiŋ ne. So m be jee wo le ɲaama, but still m be wondering what is the problem, because m maŋ a loŋ i ye n kumandi, because niŋ moo ye moo kumandi, i maŋ feŋ fo, i ka tara worryriŋ ne, what is the problem? So n dunta wo le ɲaama, n ko i ye ko sorry de, ali be ɲaadii? I ko n ye ko m be jaŋ. I ko kori problemoo maŋ ke? N ko a ye m maŋ a loŋ de, nte naa n ka atolu le ɲininkaa, kaatu atolu le nte kumandi jaŋ. I ko i ye i kumandi jaŋ ne? N ko haa, i ye n kumandi jaŋ ne. I ko n ye ok, i naata ka a fo n ye ko, ke koyoo doo yitandi, i ko n ye ko ɲiŋ ne mu, wo le ye i kumandi. M bi jee wo le ɲaama, wo ko n ye ko SO le ye i kumandi. N ko a ye SO? A ko n ye haa. N ko a ye problème te jee, a fo SO ye ko m be jaŋ ne. Wo taamoo lom SO fintita naŋ, a ko n ye ko naa naŋ, n dunta a la office wo le ɲaama, a ye siiraŋo dii n na, a ye welcome, n siita. Kabiriŋ n siita, itolu fanaŋ siita, Jee siita. Of course, Babuli Dramé, wo fanaŋ siita. SO faŋo be jee, ate faŋo dammaa maŋ tara jee, bari a fanaŋ naata ka a la colleague policeolu, a naata ka wolu invite, m maŋ a loŋ i la ranko mu muŋ ne ti, wolu laaɲin to, bari a ye extra police fula, a fanaŋ ye wo kumandi. So, niŋ kumoo, ntolu meŋ ye a loŋ ko m be ruumoo to jee, itolu police saba lemu, SO ye moo miŋ laa a kaŋ, wo mu moo fula le ti, nte as an individual, nte fanaŋ moo fula. So, ntolu moo wooro, ntolu le be pareŋ fenkoo ɲiŋ to. So, SO naata ka n kumandi, a ko n ye ko niŋ i ye a je ŋa i kumandi naŋ jaŋ, a maŋ ke kuu ti, a maŋ ke kasi ti. Ŋa i la dookuwo le je, miŋ ye a loŋ ko a be social media. Bari dookuwo ɲiŋ, a ye moolu ɲaabo baake, anduŋ a ye moolu kontaani baake. Ŋa a je le i ye Kaaw le interview. Anduŋ kumakaŋo miŋ fota jee ŋa a moyi le. Anduŋ a maŋ ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a garaawuta. A ko bari kunuŋ musu doo le ye call ke jaŋ. Musoo ɲiŋ felente ɲinata a too la. Seeni. A ko n ye ko musu doo le ye kumandiroo ke jaŋ, i ka a fo a ye Seeni. Bari Seeni ɲiŋ, ate maŋ kumandiroo ke puru ɲiŋ kamma kuu jawoo ke la de. A ye moolu call la, a ko a ka i follow le, anduŋ a ka i la programme fanaŋ lamoyi le. Wo le mu musoo ɲiŋ ti miŋ ye n call nuŋ kunuŋ. So, a ko n ye ko bari biriŋ a ye n call, a ko biriŋ niŋ a diyaamuta, a ko i ye video jindi. Bari ate silata le puru ka naa ite yaa directly, puru ɲiŋ kamma ko i ye video ɲiŋ jindi. Bari ate fanaŋ naata ka video ɲiŋ lamoyi, a naata ka a je ko kumakaŋo miŋ fota jee, kumakaŋo le miŋ ye a loŋ ko Kaaw ye sensible words le fo jee. So saayiŋ ate be nte daani na le, puru ɲiŋ kamma ko niŋ a tara ntolu si Kaaw maakoyi noo by all means, ŋa Kaaw maakoyi. N ko a ye, i ye a loŋ moo wo moo, i ye moo wo moo je, a ye yaa soto le. Hani yaa, moo miŋ ye a loŋ ko a ye mental issues soto, walla a ye sondomoo kuuraŋo soto, a ye yaa soto le. Anduŋ nte fanaŋ na hamoo mu miŋ ti, wo lemu ka Kaaw maakoyi, ka Kaaw save. Because ŋa a loŋ ko Kaaw maŋ ke moo jawo ti, anduŋ ŋa a loŋ ko Kaaw mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye balafaa soto a faŋo ye, anduŋ niŋ i ye Kaaw faŋo jiibee with all what a ka miŋ bee ke, niŋ i ye Kaaw cross, i ye Kaaw jiibee ko, niŋ Kaaw la kuwolu taa bo la, Kaaw ka taa marseelu to, a ye feŋolu waafu, anduŋ niŋ a ye wo feŋolu waafu, wo kodoo ɲiŋ a ka taa a la family le nafaa wo la, doo bi jee a ka a duŋ naŋ a faŋo la own kuŋo to, doo bi jee a si moo doolu so siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ i loŋ faŋ, n ko a ye ko Kaaw ka wolu bee ke le. Woto moo miŋ ye a loŋ ko a ye wo sondomoo kuuraŋo soto, bari still a ye hamoo soto, woto moo ɲaŋ ka wolu maakoyi le. I ye a je le kodi, SO naata ka a fo n ye ko wo le ye a tinna ŋa i kumandi. N maŋ i kumandi because a maŋ ke ko i ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko, i ye kuu jawoo le ke hani. I ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko wo le diyaata ntolu faŋo ye, kaatu ntolu la dookuwo, i ye wo le ke. Anduŋ i naata ka muta naŋ kotenke, i ye story naati ɲaamiŋ fanaŋ, wo story fanaŋ, wo ye ntolu fanaŋ maakoyi le. A ko n ye woto saayiŋ, ite a loŋ ntolu si muŋ ne ke noo, ka ɲiŋ family ka i maakoyi, puru ɲiŋ kamma ko Kaaw ye jaata kendeyaa soto. N ko a ye well, Kaaw ye kuu fula le fo. Bari ntolu la Afrika jaŋ, a buka baayi. Moolu wolu be tu la a ke la le. Kuu kendoolu i be tara a ke la le. Kuu kuruŋolu fanaŋ i be tara a ke la le. N ko nte nene ye story doo upload le, miŋ ye a loŋ ko moo le miŋ ye a loŋ ko a ye mental ill problem le soto during COVID-19 time. And wo a la mental problem ɲiŋ, biriŋ a ye mental issue soto, saasaata le suutoo around 1 AM. Wo keta samandaa time le, 1 AM. Ntolu be rotate kaŋ ne, because wo time niŋ COVID ye curfew le naati naŋ, i ko suutoo moolu be laa on time, moolu kana finti, moolu ye laa, niŋ 9 o'clock siita. So, m be patrol kaŋ ne, n naata ɲiŋ lapitaanoo la wo fannaa la, wo lapitaanoo la fannaa ŋa mental ill patient o tara jee, miŋ ye a loŋ ko a wo complain kaŋ, because muŋ ne mu, i maŋ a allow pour a ye duŋ lapitaanoo to, simply because a maŋ mask le soto. And wo be daameŋ nuŋ a be saasaariŋ ne. And wo kambaanoo ɲiŋ i ka a fo a ye Corona le. And wo Corona ɲiŋ a maŋ naa mee, a naata ka faa le. Kabiriŋ a faata, muŋ ne naata ke la? A la baadee kooto i taata i ye safoo taa, i ye a ke a kuŋo koto. Wo safoo ɲiŋ na koto, niŋ ali ye video ɲiŋ faŋo jiibee, Imam Fati, miŋ ye a loŋ ko ate le mu State House la imaamu ti nuŋ, wo le loota wo kuwo ɲiŋ to ka kuwo ɲiŋ diyaamu. Woto saayiŋ niŋ ntolu bee ɲaa ye wo je, anduŋ n naata ka evidence je, a maŋ ke ko evidence miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, i ye kaatumoo tara a koto. Wo kaatumoo ɲiŋ, wo le tara fankoo ɲiŋ to, baadee koo ɲiŋ to. Niŋ wo doolu ka ke, saayiŋ niŋ Kaawo murunta a ko i ka a dookuu le. Moolu be laa la le, fo moolu te laa la? Even though a maŋ tara kendeyaariŋ, even though a maŋ tara a la senses to, but that day Kaawo be kumakaŋo miŋ bee fo kaŋ, a ye a loŋ a be miŋ fo kaŋ. Because moolu bee ye a loŋ ne ko ɲaamatiyaa maŋ ke ko every day i be tara ɲaamatiyaa le kono. Bii i ka kendeyaa le sooma i ye fisiyaa. Bii i ye kendeyaa sooma i ye fisiyaa. Aniŋ kuu wo kuu a ka ke le, a ka daliiloo soto le. Hey, waliyoolu doolu bi jee, wolu la waliyaa, niŋ i ye a fo i ye a soto ɲaamiŋ, ite faŋo, i te laa la wo la. Moo doolu bi jee, moo kendoo, sometimes a la kendeyaa buka soto noo, niŋ a tara a maŋ taa some of these circumstances. Niŋ a tara a maŋ ɲiŋ bataa kuwolu soto. Niŋ a tara ɲaamaatiyaa maŋ laa a kaŋ. Niŋ a tara kuu jawoo maŋ laa a kaŋ. I ye moo wo moo je bii a barakata, wala bii a keta feŋ ti, wala bii a keta mansa ti, a maarii ye story soto le, either directly or indirectly. And most of these stories be ke story ti miŋ ye a loŋ ko i diyaata. Most of these stories a ka ke story ti le miŋ ye a loŋ ko society bee ka i neglect le. Most of these stories a ka ke story ti le miŋ ye a loŋ ko family waati doolu i ka i daa bondi wo kuwolu to le. But niŋ wo moo kiliŋo taata fo a succeed-ta, wo le ka naa ke, wo moolu, wo le ka naa muru i ye a fo ko nte niŋ kaari tente le, nte niŋ kaari be tenteŋ ne, nte niŋ kaari, a baamaa niŋ nte baamaa, ntolu be tenteŋ ne. Because time niŋ a be bataariŋ, moo buka a fo ko a baamaa niŋ nte baamaa. Moo buka a fo ko a faamaa niŋ nte faamaa. Moo wo moo ka a fo le ko, kaari diŋo lom, kaari diŋo be tenteŋ ne, kaari diŋo maŋ kendeyaa, kaari diŋo be tenteŋ ne. Wo be siyaariŋ na black society to le. And now it's high time pour ŋa wo mental, ŋa wo miiral siifaalu, ŋa wolu bayi. Niŋ i ye moo je a be bataariŋ, i ye moo je miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kendeyaariŋ, i ye moo je miŋ ye a loŋ ko a be marisee to, ɲaamaatoo le mu a ti, instead of i ye joroŋo taa i ye a lipa, instead of i ye kuma jawoo taa i ye a fo a ye, instead of i ye jala a maarii la, a maarii taa i ye a maakoyi, i ye a bondi wo situation kono, i ye baraajoo soto. Wo le fisiyaata, i ka wo kuma kaŋo taa, i ka a taa, i ka a ke wo maarii la. Ite ye a loŋ niŋ ite ye wo ke, wo moo ɲiŋ, i ye wo maakoyi le baŋ fo i ye a destroy le? Ite ye wo moo maakoyi le baŋ fo i ye a maarii ɲiŋ, i ye a tiɲaa le? Because wo moo ɲiŋ, instead of i ye a la ɲaamaatiyaa relieve, i ye a la ɲaamaatiyaa i ye a add le. Niŋ a tara a la ɲaamaatiyaa be 80% le, then i ye a samba 150% le, because anger alone wo mu ɲaamaatiyaa le ti. Hani moolu minnu ye a loŋ ko i be kendeyaariŋ, niŋ i taata fo i ye anger soto, i ka kuwolu, i ka maa ɲaamiŋ, i la fanko, i ka maa ɲaamiŋ, i la reactionolu buka tell well. I ka kumakaŋo miŋ fo, wo kumakaŋo buka all right. Wo le ye a tinna i ka a fo ko niŋ i kamfaata, sii, i ye i muɲa, wala i ye i miŋ, wala i ye i laa, wala i ye kuu doki, wala i ye finti. Muŋ ne ka wo ke? Because psychologically, mentally, you are not there. Even though i be i la right kaŋ. Sukaroo moo miŋ ye a loŋ ko already wo is completely gone. Ntolu la role naŋ ke la muŋ ne ti, wo lemu ka wo maakoyi. But niŋ ali ye a jiibee fanaŋ, Gambia jaŋ, atolu ko ɲaamaatoo maŋ right soto, ɲaamaatoo maŋ feŋ, a maŋ right soto pour ka naa ka a la right express, wala ka a la feeling express. Ɲaamaatoo jaŋ, ntolu bee ɲaa ye a je le, Brikama saatee kono jaŋ, Misira. Fo ɲaamaatoo maŋ a faamaa faa baŋ? Anduŋ wo ɲaamaatoo miŋ ye a faamaa faa, a ye bani wo koridaa be faariŋ moolu la le tep. Niŋ a tara ɲaamaatoo miŋ ye a loŋ ko miŋ ka doko kaawa, ka taa marisee to, ka moolu la tulusee taa ka a boŋ, ka moolu lipa, ka moolu threaten. Niŋ wo ye moo la moo faa duŋ marisee kono duŋ? Niŋ wo ye moo la moo faa marisee to, moo miŋ ye a loŋ ko moo bee be jikara a la, niŋ wo taata a ye moo faa, wala moo ye buusoo taa a ye a lipa a ye ate faa, jumaa le bonoota? Of course the state bonoota le. Ka ko moolu miŋ na feŋolu faŋo taa ka a tiɲaa. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i be marisee to, they are not there for free. I be mansakundaa joo kaŋ ne directly because they are paying tax. I be tax joo kaŋ ne. Aniŋ wo tax miŋ ka joo, wo taxolu, wolu maŋ ke free ti. Taxolu minnu ye a loŋ ko i be joo kaŋ marisee to, tulusee, imagine moo ye taa marisee to, a ye taa a la feŋolu taa a naati naŋ, wo feŋolu ye naa naŋ, at the end of the day, ite maŋ feŋ soto wo to fo bonoo. Aniŋ miŋ ye wo boŋ, wo mu ɲaamaatoo, bari wo ɲaamaatoo ɲiŋ a ye moolu le soto, a ye koomaa soto le. Kaatu ntolu nene maŋ Kaaw la family je marisee to, i ka a fo ko ŋa Kaaw taa ŋa a grip ŋa a sama le pour ɲiŋ kamma ko a ye kendeyaa. Nene maŋ wo je. Aniŋ nene maŋ a je, nene maŋ family je miŋ be finti la ka duŋ moolu kaŋ, ka a fo moolu ye ko, Kaaw de, ŋa a moyi le de, a ye i la tulusee boŋ ne de, bari haketu. Nene maŋ wo je. Bari niŋ Kaaw faŋo fintita a faŋo ye, a muruta a ko, ate ka miŋ ke, miŋ ye a loŋ ko ate faŋo le be ɲiŋ ke kaŋ, bari a ka miŋ ke a maŋ tara a faŋo buloo kono. Because niŋ i ye a pempeŋ, wala niŋ i ye kuu ke a la spiritually, wala niŋ ate ɲaa ye feŋolu je foɲoo kono, a la hakkiloo ka miŋ diyaa, wo le a ye bori marisee to, a hakkiloo ye feŋ feŋ diyaa a la, a ka wo le ke. Aniŋ wo mu spirituality ne, a be na Africa kono jaŋ ne, moo jelu bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲaamaata wolu be keriŋ. So, saayiŋ niŋ wo Kaaw kiliŋo murunta a ko moolu ye ali hakkoo boyindi n ye. Number one, wo be hakkiloo dii la fondinkelu la minnu ye a loŋ ko i be kendeyaariŋ, i dammaalu buka balafaa ɲoo ye. A be hakkiloo dii la moolu la minnu ye a loŋ ko keloo be i teema. Bari i buka soŋ ka hakkoo, i buka soŋ ka ɲoo hakka daani. Moo jelu be ɲiŋ saatee kono jee, moolu i dammaalu i be kendeyaariŋ, hakkiloo be i la, five common senses be i la. Anduŋ hani feŋ maŋ manki i la. I dammaalu dunta ɲoo la, i dammaalu buka a fo noo i ye hakkoo boyindi n ye. Woto niŋ ɲaamaatoo naata a siita on air, a ko moolu ye ko ali hakoo bondi n ye. Woto people should be proud of that. Nte personally wo part ɲiŋ, wo ye nte baroo borondi baake le. A ka a fo daamiŋ Kijjari Kundankoolu, haa, ye ɲiŋ ne ke n na, ye ɲiŋ ne ke n na. A mu wasiyoo le ti. Moo, i mu siyo miŋ ti, a maŋ a fo Mandinkoolu, a maŋ a fo Joolaalu, a maŋ a fo kaari, ate mu siyo miŋ ti, aniŋ a bota family miŋ to, ate le ye wo loŋ. Hey, moo ka conscious, unconscious le. Bari niŋ a murunta, niŋ a la kuwolu bota a bala luŋo miŋ na, a ka a loŋ ne ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ keta le. Nte miŋ be siiriŋ jaŋ, Kawu Nene ye nte confront le. A ko n ye ko VM, haa, ŋa a je le luŋ doo le, m be taa kaŋ, i ka bori n na, i ka bori n na. Aniŋ nte, I was running towards you to hug you. Bari ite, you were running away from me. N ko haa, n ko a jarata le ŋa bori, kaatu nte ye ite je ɲaamiŋ nuŋ, nte fanaŋ silata le. Bari n naata ŋa apologize, n ko a ye, well, I'm sorry, m maŋ a loŋ nuŋ ko i ka naa n hug le, ka a yitandi ko you love me. N ko a ye nte maŋ a miira nuŋ ko wo le be keeriŋ. Bari niŋ ŋa a loŋ nuŋ ko wo le be keeriŋ, n te bori la. Bari niŋ i ye a je n borita, it's because n ye i je ɲaamiŋ, wala nte fanaŋ borita. Because n na life fanaŋ important le. M maŋ a loŋ miŋ ne be i buloo kono, and niŋ i ye n faa, it's gonna be free ko doolu faata ɲaamiŋ. So, a ko n ye ko hani, a ko n ye nte moo faa la. But see what is happening, Ala ka miŋ ke. Moo doolu be siiriŋ social media, i be a fo la, haa, a maŋ ɲaŋ na ka ɲaamaatoo interview. Imagine niŋ ite keta nuŋ wo ɲaamaatoo ti nuŋ. And you are looking for that help. You are looking for that support. And then ite la concern maŋ moo dii la niŋ a maŋ ke nte ti. Wala i la concern maŋ moo doo dii la niŋ a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko wo naŋ ka ite maakoyi ka i bondi wo tooroo to. Niŋ n naata ŋa ite interview, ite naata ko maakoyiroo soto wo kono. What do you think i be miŋ fo la niŋ i kendeyaata? You think ite dammaa le be n je la hani? Even i la family faŋo be muru la ka a fo n ye ko VM, thank you, work well done. Hani ite maŋ wo faŋo fo. Bari Ala be nte joo la wo la le, because m maŋ tara a ke kaŋ for you, m maŋ tara a ke kaŋ for Kawu, m maŋ tara a ke kaŋ for anybody else. I'm doing this because I'm a citizen. I'm doing this because I'm a human being. I'm doing this because nte fanaŋ ŋa feeling soto le. I'm doing this because sooma nte be ke la miŋ ti m moo loŋ. I'm doing this because sooma ŋa a loŋ ko niŋ ŋa musoo soto, n wuluuta, ŋa diŋolu soto, sooma wo diŋolu be ke la miŋ ti nte moo loŋ. I'm doing this because ŋa a loŋ ko sooma m be faa la le, aniŋ niŋ n faata n dammaa kiliŋ ne be tara n na kaburoo to. No matter how comfortable I am in this world, no matter how rich I am in this world, luŋ be soto la, m be faa la le. Aniŋ niŋ n faata, i ka tara n landi daamiŋ, air condition moo te a fix la n ye jee, moo te kuraŋ ke la jee, moo te tele ke la jee. N na baaroo doroŋ wo le si ke noo wo feŋolu ti m be miŋ fo kaŋ teŋ. Woto moo si ŋaniya kendoo soto. Hadamadiŋo niŋ i ka kuu kendoo ke, hani moolu ye kuu kuruŋo miira, wo kuu kendoo, wo kuu kuruŋo moolu ye miŋ miira, wo kuwolu nene te ke la. Woto bii, m be Kaawu la family, foloo foloo m be apologize la. Niŋ a tara ŋa kuu ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko m maŋ a ke, ko nte maŋ perfect de, aniŋ n nene te perfect la. Because nte mu hadamadiŋo le ti. Niŋ i ye a je luŋ wo luŋ moolu ka seli i ka a fo Allahu Akbar. Allahu Akbar kotoo mu miŋ ti, fo saloo ye taa fo a ye baŋ. Hani ɲiŋ bisimillahi, i ye Fatiha taa i ye a karaŋ, a bee mu duwaa le ti. I ka duwaa Ala le ye. Niŋ i munta i ye i buloo laa Ala ye, i ko Ala ye yamfa n ye. I ye miŋ bee fo kabiriŋ bisimillahi fo a la labandulaa, fo daaliŋ. I taata i ye wo bee fo. Wo doroŋ, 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 ite ye wo fo le Araabu kaŋo la, aniŋ Kuraanoo la, aniŋ feŋ doo miŋ ye a loŋ ko Ala la kaŋo le wo ti. Aniŋ i ka miŋ bee fo jee, a bee mu duwaa le ti, aniŋ wo duwaa ɲiŋ, wo bee te yele bii, a bee yele saama, saama yele. I ye naa muru i ye a fo i la own kaŋo la, i ko Ala ye yamfa n ye, ŋa miŋ ke tenteŋ, ŋa miŋ ke tenteŋ. Bari m baalu, ŋa a fo nuŋ ne de, n ko moo, niŋ ntolu niŋ Ala teema, Ala ye a fo a banke Kuraanoo to. A ko, ntolu niŋ ate teema de, a ko a be hakoo boyindi la. And it's well clear. A ko bon ntolu niŋ ntolu dammaalu teema, a ko fo ŋa ɲoo haka daani de. Woto Kaawu a ye wo le ke. Kaawu ye wo le ke. Now the solution, police le ye miŋ fo n ye, wo naata diyaa la n ye baake. I ko n ye ko ntolu ye i support le bii, aniŋ ŋa i support le sooma. Aniŋ m be lafiriŋ miŋ na wo le ɲiŋ ti ko, nafel nte niŋ ite, ntolu bee ŋa m buloo dundi ɲoo kono, ŋa Kaawu maakoyi, m be Kaawu maakoyi la ɲaadii le, wo le mu i ye muruŋ back to i la audience wolu kaŋ. Polisoo le ye hakkilimaa kuwo ke de. Aniŋ ɲiŋ polisoo miŋ ye a loŋ ko ate le mu new SO ti, n ɲinata a too la le right now, because m buka tara a ka moolu too muta. Ate le mu new SO ɲiŋ ti jee, ate SO ɲiŋ, a naata le ka a yitandi n na ko, ntolu niŋ ite, m be dookuu kiliŋo le ke kaŋ pour que society maakoyi. Woto nte niŋ ite na kafoo aniŋ family la kafoo, woto saayiŋ a be diyaa la n ye le pour ɲiŋ kamma ko ite i ye diyaamu i la audience olu ye. By all means, i si Kaawu maakoyi noo ɲaa wo ɲaa, i ye a maakoyi. A si ke noo moo wo moo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara i ye londoo soto a ka miŋ fo, a la kumakaŋolu to ate ye miŋ fo jee, niŋ a tara ite ye londoo soto wo fannaa ɲiŋ to, dukare i si finti i ye Kaawu maakoyi wo la spiritually. Niŋ a tara Board kesoo la se kendeyaa noo wala medical or maybe physical, ite ali se a maakoyi by all means, dukare ali ŋa kaawo taa ŋa a maakoyi. Because nte ye a loŋ ko niŋ moo ye kaawo maakoyi bii, kaawo ye a maakoyi a kendeyaata, kaawo murunta a la businessoo ke jaŋ. Wallahi, billahi, tallahi, kaawo can become one of the richest man in this country. And if kaawo become the richest man in this country, what will happen? Kaawo be a je la ko a la kodoo aniŋ moolu le be dandaŋ, because moolu le ye a la kodoo dundi a kono, puru ɲiŋ kamma ko a ye jaata kendeyaa soto. And moo, i ka moo dooku, i ka moo maakoyi le, a ye jaata kendeyaa soto, niŋ a ye wo kendeyaa soto, hani a maŋ ite joo, bari a be taa ke la moo doo ye miŋ ye a loŋ ko, wo niŋ ite denta baa kiliŋ faa kiliŋ, wala ali la moolu bota kuu kiliŋ, wala a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ite faŋo ye wo le kanu, a si ke noo i la musoo ti, a si ke noo i la diŋo ti, a si ke noo i faamaa ti, a si ke noo moo wo moo ti, a se a maakoyi noo le. Ko atolu minnu ye a loŋ ko ali be finti la puru ka naa ka kaawo maakoyi. Bari wo kono fanaŋ, poliisoolu fanaŋ naata ka a fo n ɲe ko koleyaa kuwo fanaŋ be station to le de. Anduŋ VM jikita ko ite, i ka taa ɲaamiŋ, aniŋ i ka i la kuwolu samba ɲaamiŋ, m be lafi la le i ye m maakoyi wo fannaa la. N ko wo lemu fannaalu minnu ti, i ko n ɲe ko kamoo be m bulu jaŋ ne de, bari n na kamoolu tooɲaa tooɲaa a maŋ beteyaa. Anduŋ m be lafi la le puru niŋ a tara plomboolu bi jee, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i si kamoo jooraŋolu aniŋ laptopolu niŋ feŋ doolu, puru ka i la dookuwolu soneyandi i buloo kono, a ko i be suula la a la le. SO ye ɲiŋ fo n ɲe. Woto saayiŋ, kuu miŋ be wo ɲaama, niŋ a tara kunuŋ i ye nte kumandi, nte kijoo ye n fara, ŋa a miira ko ŋa kuu le ke miŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na ka a ke. Bari n taata jee, i ye a fo musundiŋo miŋ ye n samba jee, wo maŋ n samba puru ɲiŋ kamma ko puru i ye n soroŋ, bari a ye n samba le puru ɲiŋ kamma ko ŋa kaawo maakoyi. Wo loolu la ɲiŋ faŋo to, n niŋ poliisoolu ŋa ɲoo embrace, wo embrace ɲiŋ to, sister ɲiŋ miŋ too mu Seeni ti, miŋ kaawo baaŋo la, a la step mom le wo ti, wo faŋo naata ka n kumandi, n naata taa le fo Bijilo. N taata, sorry, n taata Senegambia, kadi kadi la wo maafaŋo la, Doctor Salla la wo dulaa to, sister ɲiŋ be staying jee maafaŋo. N taata fo jee, Kerser, fo Kerser, I don't know the place very well. But ŋa a loŋ Senegambia la fonkoo ɲiŋ to loŋ. So, biriŋ n taata jee, musundiŋo ye moolu welcome, a ye jiyo dii moolu la ŋa miŋ, a ye benekinoo tabi, wo loolu la faŋo to, a ye tabiroo ke moolu ye, ŋa tabiroo, a ye tabiri diimaa ke, aniŋ a dimmusoo, i siita i ye tabiroo ke moolu ye, i murunta, i ye kaawo la parents, baamaa taa, i ye a call miŋ ye a loŋ ko wo be sabatiriŋ Jidda le, anduŋ wo fanaŋ naa diyaamoo ɲiŋ to, ŋa a je i bee kumboota, moo bee kumboo la, it become a sorrowful moment for the family. I maŋ kumboo because of what? Because of kaawo la interview. Bari i be kumboo kaŋ na kaawo be jaaraloo soto la ɲaadii le. Personally, a too duŋ faŋ, Ba Bulli himself, we all cry together. Ŋa a je le ko, i ye a fo ntolu be dookuwo miŋ na, n na dookuwo ɲiŋ, ntolu be a ke kaŋ ne de, bari m maŋ a loŋ m be miŋ ke kaŋ, bari society ye a recognize le ko m be miŋ ke kaŋ kuu kendoo loŋ. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali ŋa kaawo maakoyi, anduŋ kana daŋ kaawo dammaa la. There are thousands of kaawo. There are thousands of kaawo minnu ye a loŋ ko they went the same situation. M be miŋ ne ke la ŋa wolu maakoyi. Ŋa situation o je jaŋ ne. Musu keebaalu niŋ a maaɲo minnu ye a loŋ ko i ye ɲoo ɲaamandi jaŋ, it became a case. Ŋa mooroo le diyaamu kaŋ wo moyi jaŋ ne, a ka a fo ko m be a ɲaamandi la, m be ɲiŋ ke la. We all heard the story, and the story went to police after it became a police case. Poliisoolu maŋ a ke case ti. Bari niŋ moo la moo ɲaamata, saayiŋ wo moo miŋ na moo ɲaamata, ate ɲaamata le de, ate buka, a maŋ tara a faŋo bulu de. Bari a la moolu, trauma miŋ ka tara a la, wo le garaawta media ti. A ka moolu minnu batandi society kono, wo trauma ɲiŋ, wo le warata media ti. Anduŋ ntolu jaŋ miŋ maŋ kaawo loŋ, kaawo la ɲaamaa aniŋ bii teema naa wo, nte ka a fo le 2014. Bari i ko since, a meeta wo la, a tambita 2014 ne la, i ko a siyaata, it's more than that. Kaawo be tubaabuduu, kaawo be a damaŋ damaŋ kaŋ jee, kaawo was like a black American in German. Kaawo ka karaŋ, kaawo ka kuwo bee ke, bari waati kiliŋ to a jekjekta, he started walking in the street, according to Seni ye a fo n ɲe ɲaamiŋ. According to Seni ye a fo n ɲe ɲaamiŋ. Kaawo la muroo jaŋ, i ko, itolu faŋo ye a kata le. Puru kaawo ye naa naŋ jaŋ, puru kaawo ye muru naŋ, puru kaawo ye taa Swiss. Bari kaawo faŋo ko i ye ko hani, a ko ate te naa la, ate hani, kaawo ko a te taa la Swiss, a be naa la Gambia le. Kaawo bi jee, a la fooroo to, i ko kaawo bota Germany, a taata Spain. So, moolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko Spain, haa, kaawo taata through the back way. A maŋ taa Spain, biriŋ a be Germany le, a ye discomfort soto jee, wo taama naŋ a bota Spain, a bota Germany, a taata a la moolu yaa, minnu ye a loŋ ko wolu be Spain, and wo Spain ɲiŋ to jee, wolu ye ɲiŋ Seni ye a kata le, puru ɲiŋ kamma ko a ye bo naŋ Spain, a ye naa stay ate yaa, because a la explanation o to a ko a keemaa ko, by then Kaawo was a young boy. ko a mu n dindiŋo le ti. So wo ko a be a naati la naŋ ne, niŋ a bo naŋ from Spain, a naati naŋ Swiss. Niŋ a naati naŋ Swiss, then a la yeloo niŋ a tara a ka dorokoolu maa, or a ka feŋ doolu maa, or maybe kuu doo le ye a saabu, then i si taa i ye a check. But even biriŋ i ye a check system to jee, i naata ka realize ko a buka time, a buka dorokoo maa, miŋ ye a loŋ ko wo le ka otherwise, or wo le ka a ɲaamandi, or wo le ka kuu doo ke a la miŋ ka a tinna a niŋ moolu buka sii noo, or i ye kuu doo ke. So, wolu naata ka a fo, okay, since kaawo faŋo le ye a decide puru ka muta naŋ Africa, now the choice is his. Wo time le mu kaawo naata wo le ɲaama jaŋ. Wo kono le mu saayiŋ kaawolu damaŋ damaŋ gradually, kabiriŋ a naata suwo faŋ kono, i la fooroo to, i ko doolu maŋ siidulaa dii a la, but doolu bi jee wolu ye a welcome le, but along the way, kaawolu ye koleyaa kuwo faŋo soto suwo kono le, i la kotaraa kono jee. Koleyaa kuwo a soto jee, aniŋ kaawo faŋo niŋ i ye a jiibee, kaawo faamaa buka jeeroo ke. Kaawo niŋ a faamaa maŋ tara ɲoo kaŋ, kaawo faamaa be a faŋo ye le, suubaa ɲiŋ to, baamaa ɲiŋ be Jidda. So, i be a je la saayiŋ puru ka kaawo regulate, a ye jaata kendeyaa soto, wo naata koleyaa la le. Woto kaawo la story is very sad. Nte maŋ a fo ko moolu le ye a ke a la de, n maŋ wo fo de. Let me make myself clear. N maŋ a fo ko kaawo la family wo le ye a ke a la. N maŋ a seedeyaa, n maŋ a kalamuta, n duŋ maŋ a loŋ. Bari n believe ta le ko Africa, moolu ka kuu jawoo ke ɲoo la le. That's my belief. And n jiikita ko, niŋ i ye a je ŋa wo belief soto, wo moo miŋ ye a loŋ ko a ɲaamaata a faata, i ye a ke, i ye a baadee, moo doo taata ka taa a la baadee kuwo wuuri, ka taa ka safoo taa ka a ke a kuŋo koto. Woto wo ye nte karandi kiliŋ, wo ye n karandi a la le kiliŋ. Fulanjaŋo, wo musu fuloo minnu ye a loŋ ko, kiliŋ doo ye a la musu keebaa ɲaamandi, anduŋ a be a la musu keebaa ɲaamandi kaŋ waatoo miŋ na, aniŋ mooroo la conversation o. Ate faŋo be diyaamu kaŋ, mooroo be diyaamu kaŋ, aniŋ mooroo ko a be a ɲaamandi la, aniŋ mooroo naata ka a ɲaamandi, wo le mu Ara ti. Ara la case ti. Aniŋ niŋ wo musoo naata, fo a ɲaamaata, fo a naata ke la story ti, story miŋ ye a loŋ ko a naata ke la tooɲaa ti, because miŋ ne mu, wo musoo miŋ too mu Ɲiima ti, naata ka wo interview le, wo faŋo naata ka a fo ko haa, a ka taa mooroyaa le de, bari a dammaa kiliŋ buka taa, Ara fanaŋ ka taa le, a fo wo le ɲaama. Aniŋ a munuta kotenke a ko haa, ate le taa fintita, bari doolu taa bi jee wolu maŋ finti. Woto wo ye a yitandi moolu la le ko, tooɲaa, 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 African ka ɲoo dookuwo le. Woto African ka ɲoo tiɲaa le. Woto wo bee be keriŋ ne. Woto niŋ wolu si ke noo, ntolu bee ɲaa be wolu bee la. Still, ŋa n buloo taa ŋa a kafu ɲoo kaŋ, niŋ kaawo naata a ko wolu be ke a la. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali ye feŋ loŋ, lonnilaalu, karanlaalu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye daliiloolu soto, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i si kaawo jaara noo by all means, please, ali finti. Kuraani siloo lem baŋ, moori siloo lem baŋ, feŋ feŋ atolu ye, yiri siloo lem baŋ, lopitaani siloo lem baŋ, moo wo moo ye a loŋ i si kaawo jaara noo, I'm appealing. N be a fo la ali ye, please, ali kafu kaawo la family kaŋ, ali ye kaawo maakoyi, ali ye kaawo jaara. Ntolu be daamiŋ, we have already started, and inshallah, niŋ a diyaata Ala ye, kaawo be kendeyaa la, and niŋ kaawo kendeyaata, inshallah, kaawo be muru la wo moolu maakoyi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ ali ɲaa be a je la, aniŋ Ala be wo ke la le. Woto niŋ n futata ɲiŋ tembe la doroŋ, n fanaŋ n be na moo kendoolu kontoŋ na, moo kendoolu minnu ye a loŋ ko i ye a mutanfee. Foloo foloo G Mobile, n be a kontoŋ na baake, biriŋ a ye post je Mohamed Dramé ye miŋ post, bari nte ye a fo Mohamed, nte maŋ lafi faŋ media loŋ. But Mohamed ye a post le for my own safety, aniŋ moolu si a loŋ miŋ be keriŋ. I si a je if there is emergency or anything, then people can step in and then support or whatsoever. But niŋ a tara I'm wrong or whatsoever or whatsoever, because ɲiŋ kuwolu be ke, niŋ i maŋ a fo moolu ye ɲiŋ ne be keriŋ, at the end of the day, niŋ kuu naata i soto la jee, at the end of the day, i be a fo la moolu maŋ a loŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ keta. So that information was published by Mohamed Dramé, ate le mu n na manager ti, and he is not currently in the country. A maŋ tara bankoo kaŋ jaŋ. Bari n be G, n be a tentu la baake, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a la business o bee bula jee, a naata naŋ ka naa ka n jiibee station o ɲiŋ to, ka kafu Babuli kaŋ. Anduŋ G keta moo ti, wala moolu fanaŋ niŋ ali be dookuwo la, ali ŋa dookuwo ke niŋ ŋaniyoo la. Nte n be media to, moo buka nte joo de. Moo maŋ tara n joo kaŋ. Even YouTube n maŋ a monetize. Niŋ i ye a je m maŋ monetize, I'm not doing, biriŋ m be naa kaŋ media, I was not looking for money. I was doing this because I wanted to improve myself. I was doing this work because I wanted to see what will be the outcome of my future. I was doing this because time I graduate, I was not doing anything. So all what I wanted to do is to test my ability to see what I can do for my community. And wo le be m bula kaŋ ɲiŋ bee la. Woto G, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ niŋ a maŋ deŋ feŋ na, bari a ye baa dii, i ye a faa, a ye Gambia dii, i ye a faa. Because a la business, a ka businessoo miŋ ke, aniŋ nte be dookuwo miŋ na, is quite different. Ate ka mobile data le ke. A ka mobile businessoo le ke. So, moo miŋ ka mobile businessoo ke, niŋ wo ye nte la kuu moyi miŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ miŋ be wo kuwo kooma, wo naata finti le naa ko m bari ŋa i maakoyi. A naata ka bulanke, ka diyaamu polisoo le, ka diyaamu, aniŋ ntolu bee ye tara wo kuu kiliŋo ɲiŋ kono. Who knows, niŋ n taata nuŋ i be nte arrest la, i ye nte soroŋ. Wala i ye kuu doo ke, wala i ye n samba kiitoo, wala i ye kuu doo ke. Bari G maŋ wo bee jiibee. G ye a la businessoo soroŋ, a naata naŋ kaŋ jiibee. Woto moo wo moo lafita ka G fanaŋ maakoyi, ali taa Gunjur Junction o to. G le be jee, a ka mobile waafoo le ke, anduŋ moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ŋaniyoo fanaŋ seneyaata, anduŋ a ka dookuwo miŋ ke, fondinkee le mu, ali ŋa fondinkeelu maakoyi saayiŋ bankoo ɲiŋ ye taa ɲaato. A koolaa Babulli Dramé fanaŋ, m be wo fanaŋ tentu la baake. Moo le mu miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, kabiriŋ n niŋ a la kuwo dunta ɲoo buloo kono, a ka kuu jamaa noo n ye. Bii, kunuŋ nte ka taama niŋ siŋolu la. Bari bii niŋ n sulata ka taa dulaa jaŋo to, n daa miŋ ye a loŋ ko story le be jee, n ka naa lead le, a ka a la motoo mala a fo n ye ko naa ŋa i samba. Rider miŋ be m bulu jaŋ, wo rider ɲiŋ faŋo maŋ beteyaa. Nte be jaŋ, rider be m bulu jaŋ, bicycle be m bulu jaŋ, n ka story, n ka duŋ moolu kaŋ. From one place to another, n ka duŋ ka taa moolu kaŋ, ka taa story naati naŋ. N ka taama niŋ siŋolu la. Doo be jee, niŋ i ye n je n siŋo be funkulariŋ. M be taa la, m be naa la, because I want to make sure that people have information. I want to make sure that people have solution to those information miŋ ye a loŋ ko m be put kaŋ across. Woto niŋ kuu miŋ be wo ɲaa, niŋ wo moo naata naa, a maŋ so motoo la de, a maŋ feŋ dii n na de, bari a ka a la motoo taa ka a mala, ka n samba dulaalu to daa miŋ ye a loŋ ko n na haajoolu le be jee, moolu la haajoolu le be wo to. Woto nte ye baraaji wo baraaji soto, ate Babulli Dramé, ate fanaŋ ye baraajoo soto wo to le. Woto Umaru Dramé, jamaa ka a fo miŋ ye Babulli Dramé, ate le mu artistoo le mu, a ka drawing ne ke, anduŋ a ka painting fanaŋ ke le, anduŋ a maŋ deŋ painting na, he is very creative. A ye Gambia bula le, a taata fo Nigeria, ka taa competition o la jee, out of 20 countries within Africa, and within Africa, Babuli became third position. Woto moo miŋ ye a loŋ ko a ye art samba to another level, a naata in the name of Gambia le. Woto wo mu ɲontaŋo le ti, muŋ na ka wolu moolu siifaalu taa ka i support. My colleagues in media, m be ali tentu la. Moo wo moo ye a loŋ doroŋ i be media, i be duwaa kaŋ n ye pour n kamma ko n na media ye taa ɲaato, aniŋ i be duwaa kaŋ n ye pour ŋa ɲaato taa soto, n fanaŋ be duwaa la i ye wo ɲaato taa kiliŋo la. Bari moo wo moo i be media, i be lafiriŋ ka moolu la kooroo je, Ala wo Mansa Tallaa, wo kooroo i ka miŋ duwaa moolu ye, Alamaa Ala ye a yelemandi a ke m bee ye kayiroo ti. A ke nte niŋ ite bee ye kayiroo ti, a ke nte niŋ ite bee ye ɲaato taa ti, a ke nte niŋ ite bee ye siimaayaa ti. M be duwaa la misilimoolu ye, m be duwaa la moo kendoolu ye, fo Ala si n niŋ ali bee ke kiliŋ ti. Duniyaa keloo be fannaa wo fannaa la, misunderstanding be fannaa wo fannaa la, m be duwaa la ali bee ye, fo ɲiŋ kamma ko ɲiŋ misunderstanding, they can come to dialogue, from dialogue a ye ke peace ti. Woto Alamaa peace reign na kawo ye, Alamaa reign na moo bee ye. Woto wo kono, m be n na dookuulaalu fanaŋ tentu la, minnu ye a loŋ ko i ka a muta n fee, m be a fo la i fanaŋ ye i ye abaraka baake for the good work i ka miŋ ke on VM International TV. Mohamed Dramé, m be i tentu la baake for the information you put across jaŋ. And then I want to make this clear ko, nte la dookuwo, nte ka interview doroŋ ne ke. Nte buka editing ke. Miŋ ka editing ke, wo be jee a faŋo ye le. Niŋ wo ye editing ke, and niŋ wo pareeta, Mohamed Dramé naa a publish. So Mohamed Dramé is in charge of VM International TV. Nte, I'm just doing my work as a journalist, as a presenter. Because kuu fula le be jee. So it's either you go in for journalism or you go in for hosting a show, which anyone can do. So on that note, niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fo kuu, ali si hakoo boyindi n ye, m maŋ a wuli wo kamma. Bari ɲiŋ ne keta nte niŋ polisoolu teema. Duŋ m be polisoolu fanaŋ tentu la, polisoolu minnu ye a loŋ ko a ka nda ko ɲiŋ SO miŋ ye a loŋ ko a maŋ ŋaniya jawoo soto, but a la intention to create peace. Woto SO fanaŋ mu ɲontaŋo le ti de. Woto ŋa a loŋ ɲiŋ polisoolu fanaŋ ka think rationally before i ka moolu put problemoo kono. Police wo police ka miiroo soto rationally, ka moolu baadiŋolu naati ɲoo kaŋ, ka solutionoo ɲiniŋ pour wo baadiŋolu ye ke kiliŋ ti, woto wo mu police kendoo le ti. This is what we call police. But policeolu meŋ ye a loŋ ko i be bribe taa kaŋ, i be moolu feŋ la ɲoo kaŋ, i be situation doo seriousindi la. Sometimes hani i ka diyaamu fo, i buka lafi ka i lamoyi, i ka lafi mina wo le ɲindi ko ite i ye feŋ dii i la duuma, wo police siifaalu naŋ ka wolu bayi le. Wo police siifaalu naŋ bayi la le de, kaatu wo mu banku tiɲaalaalu le ti. But policeo meŋ ye a loŋ ko a ka baadiŋyaa coki, policeo meŋ ye a loŋ ko a ka baadiŋolu, a ka ɲiŋ problemoo naati wolu situation na wolu moolu taata jee puru ka i maakoyi, a ka i kumandi ka i sindi ka make sure peace ye tara wo moo fuloolu teema. Wolu mu policeolu le meŋ ye a loŋ ko moolu naŋ ka wolu encourage. Woto Brikama la SO, the new one meŋ be jee tenteŋ, ali ŋa a tentu, ali ŋa a muta. M maŋ a loŋ luŋ jumaa le, m maŋ a loŋ luŋ jumaa le i be a la ranko bondi la jee, i ye a samba another rank de. But as for now, ŋa moo meŋ soto, police la ɲiŋ ɲaatonkoo fo IG le mu, IG, wallahi billahi tallahi, niŋ moo bee keta ko wo, n jikita ko Gambia beteyaa la le. Bii, a ye dookuwo meŋ ke nte la fannaa la, nte ye meŋ je, ŋa wo le fo. Anduŋ, a maŋ barendi a la diyaamoo kono, a maŋ n neŋ diyaamoo ɲiŋ kono, anduŋ a maŋ n threaten fanaŋ. I was not threatened by any police. I was just called to be embraced, to be encouraged. I ye n encourage le. And that encouragement, it means a lot to me. It means that the work that I'm doing, I'm not alone. People are with me, Allah is with me, and great people are with me. Woto alamaa Ala ye m bee deemaa. Moo wo moo i la ŋaniyoo mu meŋ ti, atolu meŋ ye a loŋ ko ali ka ali la dalasoolu bondi, ali ka ali la credit kuwo taa, ali ka ali la timeoo taa, ali ka n jiibee, ali ka platform doolu jiibee, alamaa Ala ye ali joo. Bari kuu kiliŋ be wo fo la ali ye de. Kuu wo kuu niŋ ali be a jiibee la fanaŋ, ali a jiibee niŋ hakkiloo la, ali taa niŋ hakkiloo la. Donc ali be feŋ feŋ fanaŋ safee, ali a safee. Because kuu wo kuu i ye a ŋaniya faŋo, de niŋ i be a fintindi la, wo ye a tara Ala ye i joo. Woto niŋ ite ye kuu kunuŋ ŋaniya, ite a miira Ala be i joo la muŋ ne la? Niŋ i ye kuu kendoo fanaŋ ŋaniya, jani i be a safee la walla jani i be a fo la, ite a miira Ala be i joo la muŋ ne la? Woto kuwolu ka taa wo le ɲaama. Ŋa ɲoo so hakkiloo la, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa ɲoo bambu. Woto m be a fo la i ye doroŋ, ali abaraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Bii kamma, wo le mu mutakuu masiŋo ti, miŋ keta a la assistantoo ti, wo le keta Umar ti, Umar Silla, m be a fanaŋ tentu la. Kama Kamara, ate fanaŋ mu moo kende baa le ti, and of course, Sirifo fanaŋ, m be a fanaŋ tentu la. So, niŋ n futata ɲiŋ tambila doroŋ ka a fo ali ye doroŋ, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Au revoir. Bye bye. Kika namba, kibaaroo senemaa be from VM. A kendemaa na koyiriŋ m baa from VM. Kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. Use your voice to change the world through VM International TV. VM Radio and TV station is a professional and leading online media house. For more information, visit our website at www.vm-international-tv.com. VM, Voice of Media. Praise. Kika namba, kibaaroo senemaa be from VM. A kendemaa na koyiriŋ m baa from VM. Kabiriŋ Facebook fo YouTube n ko i ye VM. You can watch it anytime on a VM. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. VM TV. VM International, yeah. Please don't forget to subscribe, like, VM International. Ali a follow de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM So, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleeriŋ diŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. Ɲiŋ VM, VM International, yeah. Ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le be labaŋ na. VM TV ko tooɲaa le be labaŋ. A diyaata le, a maŋ diyaa le de, a the best. A be ke la le, a be ke la. Ali sonta, ali maŋ sonta, a the best. A be ke la le, a be ke la saayiŋ. VM la kuwolu bee be international le. VM TV kuubaayaata. Saayiŋ i la kuwolu bee be international le. VM TV kuubaayaata, he. Moo ye miŋ fii, wo le, VM ye miŋ fii, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ. Yaara la kuwo bee mana ka le kensenti. A meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le be labaŋ na. VM International. You are the solution to make this world a better place, yeah. Bari biriŋ a be a faamaa faa kaŋ, moolu siita le i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. Moolu taata i ye i faŋo soroŋ buŋ kono, i ko haa, ɲaamaatoo lom. And yet, poliisoolu maŋ finti ka taa ka kuwo ɲiŋ investigate, ka taa ka moolu taa ka i arrest wo dulaa ɲiŋ to. Police ɲanta a la jee le ka wo moolu arrest. Because ite ɲaa wo moo le ye moo faa kaŋ. Ite maŋ taa ka taa ka wo moo taa ka a bondi a buloo kono. Anduŋ wo ɲaamaa to ye a faamaa le faa. Anduŋ biriŋ a be a faa kaŋ, a maŋ ke ko i moo fuloo dammaa le be suwo kono jee. There were people minnu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ jee. And we went there, we cover it. At the end of the day, we don't have anything to say. But ka a fo ko, oh, ndeysaan, ɲaamaatoo lemu, ɲaamaatoo lemu, ɲaamaatoo lemu. Bari a be moo faa kaŋ, moo jelu le be jee miŋ ye a loŋ ko i si wo ɲaamaatoo munta noo le, i ye a faamaa rescue? Moo jelu le be jee miŋ ye a loŋ ko i si ɲaamaatoo ɲiŋ munta noo, i ye a soroŋ dulaa doo to, even though a be tiɲaaroo la? Moo jelu le be jee miŋ ye a loŋ ko i si poliisoolu kumandi noo, because niŋ i taata Misira, poliisoolu be jee le miŋ ye a loŋ ko i maŋ janfa, i si poliisoolu kumandi noo le, puru i ye naa, i ye wo ɲaamaatoo ɲiŋ taa, i ye a muta, i ye a soroŋ, or i ye a handcuff, puru ɲiŋ kamma ko a ye tara jee. But wo doolu maŋ ke. And nobody has ever go to ka taa ka wo kuwo investigate, wala ka taa ka wo moolu taa ka i arrest.